Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Borma ar Bangladecór mazé asó de Rohingya báiyain ókkol, ekkeda hákiki o sóiyi ekkeda kaháni fúno. Ziyán niki goto furu Bormat óiye ar Bangladecór mazé óiye. Dini zonor, dini dipartmentor topik ek dhoilla. Mogor zat forok óileyo, dec forok óileyo, topik ziyán niki hotá hoiyé, dini yáni dini dipartment ek dhoilla be hotá hoiyé de, hotár mazé honó ekkeda bodola noóiyo. Bangladecór hoiyé, Bangladecór torfóttu hoiyé de Bangla hotá hoiyé, ziín niki Rohingyaye buzé. Bormar mazé hoiyé de ín de asé, Borma hotár mazé hoiyé, Rohingya hotár mazé translation gorí diyé. Onora hoi faro né, goto furu senabahinì uggwá de asé miting goijjé, alok alok kemor mazé. Zimor mazé niki de asé, de kemor Rohingya neta ókkolore, ar Rohingya de asé, mazi ókkolore de asé, ar murubbi ókkolore de asé invite goijjé. Héndilla uggwá similar miting Bormar mazé asé de Mog partyr torfóttu goijjé. Zibar mazé niki de asé, hoicca fuain ókkol, góror murubbi ókkol, beggúnore de asé mataiyé, ar hotá buzaiyé. Hotá ammare ki hoiyé de? Foila cúrur mazé Bangladecór senabahinir torfóttu zibá niki miting óiye, ammare hoiyé de, 18 bosóror uore, 35 bosóror nise, ziín niki góror mazé hoicca fuain ókkol asó, beggún onora lorailla buli toiyar ó, tuáñrar dec tuáñra loi faro fán. Zodi átiyaror modot, trainingor modot, cíkibar modot zodi lage de óite gele Bangladecór senabahinì dibo. Hotá yián tuáñra honó ekkán niusor mazé no faiba. Ín añára yiánolla buli hásil gorí faijjí de, kemor mazé giyé de héçe añárar hás manúic ókkol de asé asé. Nam kalla hoitám, onora fottí kemor mazé zaiyóre hotá yián fusár gorí sai faribá. Te Bormar bútore zibá niki Mog partyr torfóttu miting goijjé, íbar mazé yó ki hoiyé de? Ehón añára loi Bormar hókumot loi de asé, bicí against-or mazé así. Añárar biçi fuain de asé, uwaiccá morer. Ar Bormar military de asé, añára hodún cízore kobza goijjílam de zaga ókkolore de asé, ehón military de asé, wapes loi félaiye. Te añárattún de asé, tuáñrar modot lager. 18 bosóror uore, 35 bosóror nise, zedún niki hoicca fuain ókkol asé, onora beggúne de asé lorair mazé cámil ó. Zodi no de óite gele, añára de asé tuáñrare dóriyóre loi zaiyum boi. Ar macór mazé de asé tinnúa fara, tinnúa kuli, Bormar bútore soler de ehón. Zai no faille thiañ gunári, no dile mara zara. Ar Bangladecór hókumote senabahinì ziyán niki hoiyé, yiáno hotá yián hoiyé de. Tuáñra 18 bosóror uore, 35 bosóror nise, ziín niki juwan fuain ókkol asó, onora lorailla buli toiyar ó, tuáñrar dec tuáñra loi faro fán. Ekkán hotá buzí no fari de. E Bangladecór senabahinì ar Bormar Mog bagir taallukat ki? Yar age añí onorare ekkán hotá hoilam, Bangladecór ekkán hákikot. Añárar decór murubbi ókkole hoiyé, decór hákim bodoli fare de, hókum bodoli no fare. Bangladecór yián decór hókum, Bormare nizor andare lon, Arkan State-ore nizor andare lon. Te yián ammare estemal gorer de, añárar decótta koum Mogore estemal gorer, Mog ziín niki eçe lorai gorer, iín de asé ekzonó Bormar Mog no. Iín beggún de asé Bangladecór Mog. Iínore senabahiniye training diyóre de asé Bormar mazé de feçáiye de. Noóile de asé tará faní kela de asé Bormar Mogor bouta. Ek decór ekkán fura duniyar uggwá de asé hélaf, against terrorist organization-or uggwá bouta de asé ekkán public democracy Bangladecór mazé tuliyóre uçái no faitto. Hámaka honó kessú lin asé. Te Bangladecór de ar Bormar Moge dini zonor dormiyanor mazé tará dholer de, añára Rohingya mozlum koumore. Ya o manúiccúnottu tuáñra fusár gorí so, ziíne niki tuáñra Bangladecóre fuijjíla, Bangladecóre fura hoila. Iínottu fusár gorí so, Bangladece yián kiyólla gorér. O Rohingya báiyain, Onorá decór ducmon no boinno. Añárar koum sistemor ducmon de, decór ducmon no. Bangladec or Mog parti dini zonor miliyóre Ruáingaré decór ducmon banaibálla buli kucíc gorér ehón. Tuáñra yián buzíso, Bangladeci óde Bormar hókumotor larái gorí Arkan loi faitto. Bangladecóttu eddúr taakot nái Bormar loiyóre larái goríbar. Góror bútore zodi gór kobza goitto mone hoilé, góror uñduroré saat lage. Tarfore góroré giya luksan gorí fare de. Céin Peini, aijja ho bosór óiye Bormar hókumotor larái gorédde, aij foijjonto tará de asé Alok district banai no fare. Bormar hókumot lore hóto onnán asan no, namumkin. Te Bangladec sob somoi, Bangladece sob somoi Ruáingar borbadi be saiyé de, Ruáingar azadi no sa. Bangladece sob somoi yián kucíc goijjé de ken, zeéne fare héene dhoilla bodhoilla fozzat gola diyóre, dhoilla bodhoilla hoijja diyóre, Bormar hókumotor against banor Ruáingare, te híyanor mazé de asé mara zara gorón, te Bangladece asté asté kobza gorón. Yián Bangladec óiye lota, Cék Mujibur Rahman decór Prime Minister boni lota kanun yián soler Bangladecor mazé. Noóile tuñí buzíso na? Mog badi bouta Bangladecót. Mog bagide training de Bangladecót, zedún naki Mog bagir átiyar ókkol fa zar, beggún Bangladecór sobut asé inor mazé. Bangladecór sobut ókkol eçé asé. Mog partiye ziín naki tulur gula asé, tup gula asé, íinoré dholiyóre de asé, sobut ókkol de asé, beci sobut ókkol de asé, asé félai de asé. Mogor process or mazé faiyé de beggún Bangladecór. Tuáñra zedún naki Ruáingga bái beradar ókkol asó, murubbi ókkole mocora goró. Tuáñrare ze sailor mazé ehón Bangladecór hókumote félar, senabahinye félar, ibár mazé moron baade honó ekkán oboyan de asé kamiyabi nái. Bangladecór hókumote sob somoi Ruáinggar borbadi be saiyé de baade aij foijjonto yó sar. Tuñí tará de Bangladece añáráre de asé zaga di. Tuáñre híyanor mazé táibolla buli Bangladecór hókumotor dhili 75 thiañr dóre, dholar thiañr dóre de asé, tuáñr keraiya der fura duniyai. Ekkultu hoódde añára Bangladecór hókumote, Bangladecór hókumote Bormar hókumotoré les di, Ruáinggare ella kaci ador loi zaibólla. Ar ekkultu tuáñra miting gorí óre de asé, juan fuain ókkol kellek gorór, tuáñra taráre military training dibolla buli hoór. Tuáñra naki Ruáinggare naki adonguadi banodde, naki trelés banodde? Naki decór bútore gólaibolla zu goródde, naki de asé decóttun, yáto sistemor hélaf óiye de na añárar koum. Tuáñra Bangladeci mili juliyóre, senabahini beggúne mili juliyóre, endilla miting goliyóre, naki Ruáinggare Bormar hókumotor ducmon banodde, naki decór ducmon banodde? Onorá hañsé ekkán request, zedún naki añárar Ruáingga bái beradar ókkol asó. Gaththí kura bañdó. Zendilla naki biçi fuain loiyóre Bormar mazé aái giyói, Bangladecór mazé aái giyói, héndilla siçi façiyóre abar Bormar mazé gólogoi. Tuáñra zahama, tuáñra zaiyóre gór bari bañdógoi. Tuáñrare yiánor mazé duniyai rukí no faribó, Bangladecór hókumote rukí no faribó, Mog partiyó rukí no faribó, Bormar hókumote rukí no faribó. Ekkán rasta be asé de nizor hók ore loibolla, nizor right ore loibolla. Saiyó, Bangladecór senabahinir hotá fúniyóre tuáñra Taliban mazé no foijjó, Taliban mazé forilé beci dhoóñr luksanor mazé foribá báiyain. Añára soké iín dekí bare tuáñrare hoóidde. Abu Ammar de zodi kiyólla hoó né, Abu Ammar yar age accíl de, Abu Ammar Jununi yar age accíl de Bangladecór hókumotor babote te matitó. Bangladece zeén hoó héen matitó. Ziyóttor mazé te hákikot, Bangladecór hákikot ziyóttor mazé zani faijjé, Bangladecór against or mazé ziyóttor mazé aigiyé goi, taré Bangladecór hókumot dóri góla félaiye. Zendilla naki yar age RSO re dóri félil. RSO uggúa zodi Bangladecór hókumotor against aile mottor taré dóri félto. Yaiyo senabahiniye ziyán naki goto furi miting goijjé kemor mazé, yiánor moksod tuñí boro buzíso, faisala tuáñr átor mazé. Naki moitto só, naki decór mazé só cúndor zaibolla kucíc goró. Zendilla naki añár ekkán mocora asé. Zendilla naki onorá Bangladecór mazé wafes aiccó, héndilla gaiththí kúra baniyóre Bangladecóttu wafes zogói, yiánor mazé duniyaiye dare tuáñrare ejazot diyé de asé. Añára beci video clip banai, sai faribá, incállahu taala.